science sport al gyfan na hennach agus Ellen. Ha mi cynti ac ydy gannu y gw as y program sôrig a sy'n. Chad y gannu. Mysio fan, Ellen. Mysio fan. Agus leis gyfer mysio nam haar eoldiche. Eith science, siog wrth y quiz. Eith science. Jesha? Oké, gaan jullie maar science ach. Jesha maar hit you. Jes mo, electron no neutron. Gaan we dus al in het toos neutron. How cares? Ah! Cohu gain a theory of relativity. Albert Einstein. How cares the east? Oh, gaan we het in een maat. Agus shot as a studio cohu gain penicillin. Oh, penicillin. Alexander. David. Gaan jullie kijken? Fleming. Fleming as sy'n kerst. J aan de lichtlichen DNA a kielige. Is ik het er zo hafis, gaan we maar science, hafis ik hem er zo. Deoxyribonucleic acid. Gyma fast. Deoxyribonucleic acid. So dat je heen maar. En dan loer me haar geweerd geldig a hit mars. Ja. How? We skippen CBBC ALBA en dash een maandag. Sorry, Ellen. Sorry.